атай начагъдаз вун, къаймахни иси шур хьана, тур гваз атай къачагъдиз вун, гьамишалугъ сур хьана. Ви гьунарин шагьид хьайи Етим дагъ къе азад я, зи дагъ вири Саид гайи. Гьуьрметлу тамашачияр, алатай чи программада чна куьн Кьурагь райондин къадим хуьрерикай сад тир Кьуьчхуьрихъ галаз танишарнай. Къе чи ихтилат кьуьчхуьрвияр куьч хьанвай, абуру цӀийиз чпин ери-бине кутунвай хуьр тир Бугъдатепедикай фида. Бугъдатепе Чуьхвер хуьрелай алатайла, Самур ва Гуьлгери вацӀарин арада авай Мегьарамдхуьруьн райондин мулкарик акатзавай чилерал экӀя хьанва. И чилер кьуьчхуьрвийриз 1937 лагьай йисуз дуьзенда майишат кьиле тухун патал, гьайванриз кьуьд акъудун патал калун участок яз чара авунвайбур тир. Зегьметдив вердиш абуру и чилер акъашна, техил цун патал, мал-къара хуьн патал къайдадиз гъана. ЦӀийи чкадал дагъвийриз са акьван регьят туширтӀани, абур яваш-яваш арандин шартӀарив вердиш хьана. 1957 лагьай йисуз кьуьчхуьрви Агьмеда сифтебурукай яз ина кӀвал эцигна. Адан гуьгъуьналлаз мад са вад-цӀуд хизанди ина чпин бинеяр кутуна. Ахпа 1966 лагьай йисуз хьайи залзаладилай гуьгъуьниз саки вири хуьр Бугъдатепедиз куьч хьана. Къе Гуьлгери вацӀун къерехда иер, къулай кӀвалер авай, яшайиш патал гьар са тешкилат кардик квай хуьр арадал атанва. КӀвалин хабар гъвечӀидавай, хуьруьн хабар чӀехидавай лугьудайвал, хуьруьн гьал-агьвалдикай ЦӀийи Кьуьчхуьрин кьил Аскер Жабраилова ихтилатзава. Хуьруькай лагьайтӀа, за квез лугьун, къенин юкъуз чи сельсоветда авазва 255 хозяйство. КӀвалер кьуртӀа, 200-ал виниз кӀвалер ава. Хуьр основном заниматься жезвайди мал-къарадал, хиперал, саларал, багъларал я. Къенин юкъуз чи статистикада чаз авазва 1000-лай виниз чӀехи малар, 4000-лай виниз чаз авазва лапагар. Хуьруьнбуру хуьзвайди хъсандаказ, условияни авазва, условияр, са паяр маса хуьрера арендоватьзава чилер. Ну, гатуз вири авазва вини чи дагъда Кьуьчхуьр хуьре ава, мал-къарадал алахъна, заниматься жезва. Ахпа хуьре чаз авазва кӀвалахзавай СПК-яр ава, активный кӀвалахзавай. СПК «Юг», СПК «Берекат», «Нептун» и СПК «Бумеранг». Ахпа чаз авазва мал-къарадал заниматься жезвай СПК «Жамалдин». Къенин юкъуз «Югдини» «Берекатди» кутунва чаз где-то исятда 150 гектарлай виниз уьзуьмар ава хуьре. Гьабур чи глава райондин инициативадалди, Азизов Замир Загидиновича, гьа чӀавуз кӀвалахзавай Гамидов Сефербег Гамидовича, гьабур чеб постоянно къвез максимально жезвай куьмекар гана. Къенин юкъуз хуьре чаз хьанва хъсан багълар, уьзуьмлухар. Къенин юкъуз хьанва маса хутар багълар, маса вири чилер кардик кутуна максимально исятда кӀвалахзава къенин юкъуз чилери. Авазва хуьре чаз овощеперерабатывающий цех, авазва чаз уьзуьмар шуткьундай цех. Уьзуьмар шуткьунна, сок авуна, сок хъутхузва. Ну, авур кӀвалахар лагьайтӀа гила, ну, сифте хьанвазни чи муьгъ авайди хуьруьз къвезвай. Муьгъ чаз эцигнавайди авайди фад чи гьа чӀавуз Гамидов Сефербег Гамидович глава яз гьа касди эцигнавайди я, гьам чи хуьруьн жемятдин фикирдай садрани акъатзавайди туш, ремонт хъувуна гьам. Ахпа кьвед лагьай чна авуна, чи хуьре авай инвестор, спонсор Мамедов Хизри муаллим спонсироватьна, чна вини Кьуьчхуьриз рехъ хъувуна гьа чӀавуз. Живернаваз кьуьд яз гьада расходар гьабур авуна, вичин техника, вири вичинбур амана, гьаниз рехъ туькӀуьр хъувуна. Проблем любой хуьрера къенин юкъуз язва йицин. Линияр гьина герек затӀ ремонтна, гьабур дегишарна, герек тир насосар дегишарна, эцигна цӀийи задвижкаяр. Къенин юкъуз лагьайтӀа чна график авуна, хуьруьнбуруз яд, жезмай кьван яд агакьарзава виридак. Авайди программа «Чистая питьевая вода» лугьуда. Гьа программадик акатна чи хуьрни. Исятда физва гьадан стройка, резервуарар, гьадан накопителар эцигзава. Гьана квайди Бут-Казмаляр, Новоаул, Бугъдатепе, Къиличхан, кьуд хуьр квай программа я ма, Ярагъдилай иниз яд, абуру чӀугуна шлангар, гьада аваз яд гъизва дуьз михьи яд вичин. Гьаман хьайила заз чиз цин проблема михьиз алатда заз чиз жи. Мад авур кӀвалахар гьеле гзаф лугьуз жеда, газифицирование, турбаяр туна газ цӀийи мягьле аваз ана авазва улица Дружба чи, Дружбадин куьче, гьаниз газ тухвана, инсанрини лагьана, 2012 лагьай йисуз, 2017 лагьай йисара чна тухвана Кьуьчхуьр Саидан юбилеяр. Еке масштабный мероприятияр тухвана чна, куьмекдалди чи районный дом культураяр галаз, лезги театр галаз. Ахпа лугьун, рехъ, гьеле проблема рекьинди ма, рехъ заз виридаз кӀанзавайди асфальт я. Виридаз, виридахъ галаз хьиз, сифтени-сифте заз кӀанзава ма. Чиз лагьайтӀа, ну, заз чиз виридалай гзаф мумкин гьа рекьяй зун физ хквезва гзаф. А хуьруьн рекьер лагьайтӀа, хуьруьн къене, конечно, асфальт авачир рекьер я, гьар йисуз гъил элкъуьрна кӀанзавайди. Гьар йисуз кьуьд алатайла жезвайди, фурар абур хъивезвай, чир хъивена, равнять хъувуна, аватӀам хъувуна жезвай кӀвалахар. Лагьана кӀанда, Аскер Жабраилов вичин кӀвалахдив жавабдарвилелди, рикӀ гваз эгечӀзава. Аквадай гьалда, инсандин дерди-гьалдикай хабар кьунин, халкьдиз къуллугъ авунин, хуьр идара авунин алакьунар адал адан буба, рагьметлу Руслан Жабраиловалай атана. Амни гьар са кар алакьдай, акьалтӀай къени хесетрин, а паталайдан куьмекдиз къведай, гьар са мел-межлисда иштиракдай инсан тир. Сифте школа, ахпани Дербентдин хуьруьн майишатдин техникум куьтягьай Руслан Жабраилова Ригада Советрин армияда къуллугъна. Хайи хуьруьз хтайла, ам жуьреба-жуьре кӀвалахрал хьана. Ада хизанни кутуна, пуд аялдизни тербия гана, заочнидаказ Дагъустандин хуьруьн майишатдин институтни акьалтӀарна. 1986 лагьай йисуз Руслан Жабраилов гуьгьуьллувилелди Чернобылдин АЭС-дин авария арадай акъудиз ругуд вацран къене лап хаталу зонада хьана. Чандиз авай хаталувилизни килиг тавуна, жегьилди вишералди гьа вич хьтин ватанпересар галаз и мусибатдин нетижаяр арадай акъудиз хьана. Адан баркаллу зегьмет гьукуматди наградайралди къейднава. Хайи хуьруьз хтайлани ам кӀвалахрин яцӀа хьана. 1990 лагьай йисан мартдилай 1996 лагьай йисан майдалди Руслан Жабраилова Кьуьчхуьррин хуьруьн советдиз регьбервал гана. Гьайиф хьи, 1996 лагьай йисан майдин вацра Чернобыльда хьайи радиациядик 42 йисан яшда аваз Руслан Жабраилов рагьметдиз фена. Аллагьди женнетар кьисметрай вичиз. Амма адан крар, ада тур весияр къе адан хва Аскер Жабраилова намуслувилелди давамарзава ва кьилиз акъудзава. И карда адаз куьмекчиярни авачиз туш. Хуьруьн собраниедин депутатри, иллаки Муслимуллагь Мурадова ва Хидирнеби Исрафилова еке куьмекар гузва. Са вахтунда чпини хуьруьн кьилин везифаяр тамамариз хьайи, гьакӀ маса жавабдар къуллугърални хъсан тежриба хьанвай и кьве агъсакъал Аскер Жабраилован хъсан меслятчияр я. Чун пенсиядиз экъечӀна лагьана, гьи исятда кӀвалахал лагьана, гьа гьи чӀавуз хьайитӀани кьве советдихъ галаз патагни хьана кӀвалин, гьамиша наболевший вопросриз, са жезвай хуьруьн виридан, низ вягъун хьайитӀани, тадиз инал атана, вилик пад кьуна, дуьзар кьун патал постоянно чи алакъаяр жезвайди. Амма Исрафилов Хидирнебидиз вичин ва гьакӀ вири хуьруьнвийрин тӀалабун тир са месэлади секинвал гузвачир. Ихьтин еке известный, районда виридалай машгьур хуьрерикай са хуьр тир чи Кьуьчхуьррин хуьр. Чи Кьуьчхуьррикай исятда квач-хурт хьана. И месэладиз, значит, чун атана советдиз, чна арза авуна, чна умуд кутазва и кӀвалахни дуьз хъжеда лагьана. Ну, чаз ада информация гана же, там что на стадии. Ина лагьайвал, эгер хуьруьн къене рекьер, булахар са тӀимил кьван и кӀвалахдиз хъсандаказ, халкьди ишлемишзавай каналрин ятар артух хьанайтӀа, чна советдин патахъай келкъвезвайди мукьвал-мукьвал дуьзар хъувун патал. Чна умуд кутазва гьа кӀвалахар ада алай йисуз тамамар хъийида. Са шакни алач, далудихъ Мурадов Муслимуллагьни Исрафилов Хидирниби хьтин куьмекчияр, несигьатчияр галайла, хъсан нетижаярни жезва. Хуьруьн администрациядин дараматда медпунктни кардик ква. Чка гъвечӀиди ятӀани, ина михьи ва къулай я. Медицинадин рекьяй герек тир гьар са шей иналди таъмин я. За 1987 лагьай йисалай и хуьре духтурвиле кӀвалахзава. 87 лагьай йисуз за ина кӀвалахдайла им тир фельдшерский пункт, ФП лугьузвай тир. А 99-й годлай и пунктуниз хтанва заз акушерка, детская патронажная сестра, и заз хьанва иникай ФАП, фельдшерско-акушерский пункт. Исятда чи пунктуна авазва кьуд кас. Чун основной чи кӀвалах чна ийизва гьабурухъ галаз, общий вири хуьруьн къене населениедихъ галаз язва профилактическая работа. Ахпа ийизва чна подворный обходар, чаз ийизвай, гузвай назначенияр, хквезвай врачрин патарик физва, первую помощь чна чи патав гатайла чна начагъбуруз чак жедай помощь оказатьзава, ахпа чна абур ракъурзава духтуррин патарик. Гьабуру авур, килигна, гьабуруз авур назначенияр хкай, гьабур чна вири кьилиз акъудзава. Чна основной работа физвайди Кьурагь райондин центральный больницадихъ галаз, сплочённый яз чна чи везифа кьилиз акъудзава, чун гьабурун къуллугъда акъвазнава. ГъвечӀида авачир чкада чӀехидни жедач лугьуда. Бугъдатепе хуьре бицӀекар патал ахьтин са чӀехиди туштӀани, вири къулайвилер тешкилнавай бахча-яслини кардик ква. Ина экуь ва михьи я, аялриз къугъвадай, абурун зигьин кьатӀунар вилик тухудай гьар са шей ава. Чпин пешедал аялрал рикӀ алай тербиячийри бицӀекри чеб лап хъсандиз гьисс авун патал вири къуватар эцигзава. Мы хотим поздравить вас с первым днём, первый класс. Вас сегодня малыши поздравляют от души. В школе хорошо учитесь, не злитесь, не ленитесь. Мы немного подрастём, тоже в первый класс пойдём. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, восемь. Бахчада гьакӀ вад-ругуд йис хьанвай аялар школадизни гьазурзава. Сифтегьан классдиз абур гьарфар, гьисабунар чиз физва. Гьазур ученикрихъ галаз кӀвалахиз муаллимризни регьят жезва. Гьуьрметлубур, кӀвалин, хуьруьн берекат, абур чӀехи несилдин инсанар я. Абуруз вири девирра гьамиша гьуьрмет хьайиди я, гафуниз къимет гайиди я. Чнани чи бубайрилай амай и хъсан адет чӀурдач. ЦӀийи Кьуьчхуьрин хуьре чи сиягьат чна хуьруьн яшлу агъсакъалрилай башламишда. Чун вичин яшар 88 йис хьанвай зегьметдин ветеран, Бугъдатепедиз виридалайни эхиримжиди яз куьч хьайи Нажмудин бубадин мугьманар я. Чун зурба тухумдин инсанар я. 20 йисуз завуч яз, 25 йисуз директор школы яз. Зи чӀехи бубадин тӀвар Рамазан тир. Амма Каирдин университетдиз фена, гьана куьтягьна хтана Кьуьчхуьриз, ада вичиз медресе эцигна, эхиримжи нефесдалди, 1917 лагьай йисалди, гьанин къене хуьруьн аялриз, патай атайбуруз тарсар гуз хьана. Нажмудин бубади вичин кьуд веледни ватандиз, халкьдиз вафалу, зегьметдал рикӀ алайбур яз тербияламишна. Абуру вирида медицинадин хиле къуллугъзава. Рухвайри, кьилин категориядин духтур Рамазана психиатр-невролог яз Огнида, Дагъустан Республикадин лайихлу духтур Жамалдина Кьурагьа, Военный хирург, Уьтквемвилин кьве ордендин, гьакӀ гзаф кьадар маса наградайрин сагьиб полковник Мирзялиди Москвада, руш Муслимата медсестра яз Махачкъалада кӀвалахзава. Къе Нажмудин бубади вичин веледрал, хтулрал, птулрал гьахълудаказ дамахзава. Эхь, жувак чарадан гунагьдин шей кутун тавуна, жуван тӀвар михьиз хуьн, намуслу зегьметдалди жемятдин арада гьуьрмет къазанмишун — им инсандин чӀехи бахт я. Чун мугьман жезвай Къурбанов Шукурбег буба гьа ихьтинбурукай сад я. Хайи хуьр патал чӀугур зегьметар и агъсакъалдин ва адан уьмуьрдин юлдаш Пери дидедин рикӀелай садрани фидач. Хуьр чи районда чӀехи хуьрерикай са хуьр я. Чи хуьруьхъ авай мулкар, векьин чилер, недай чилер авайди зурба, 1200 гектардин саягъдай чилер авайди. Недай чилердилай гъейри, гьакьван некӀер авайди цадай. А чилерал мал-къара хуьзвай тир. Гила гьа чилер, гьакьван чилер гъиле яна, кӀватӀун, садра гьикьван крар ятӀа ку. Фагьумайла гила, лугьузвай, ибур гьикӀ ийизвайтӀа гьа вахтунда. Гила инал алай примерно 1000 гектар чил гва гьар са хизандин кӀане, гьана гьам гъилел къагьазвач. Гьахьтин четинвилера хьанатӀани, гьа чӀавуз зегьметар инсанри гзаф чӀугурди. Там чандин са пай гьа халкьдин а чӀавуз инсанрин яшарни гзаф тахьунин метлеб гьам я. 70 йис, 75 йис ялна жезвайтӀа, мад жезвачир. Гила гьабур гьа зегьмет чӀугвадай кьван, гьабуруз гьакьван дарвал, бес гъилелди я, гъилелди кӀватӀ я, гъилелди гьакьван чилер цуз мукалдал гиг. Ибур гьикьван еке кӀвалахар ятӀа килиг. Инсанрин уьмуьрда хьанвай акьван кӀвалахриз килигайла, гила авай инсанри зегьмет чӀугун тавуна гьатзава, фу незва. Гьабуруз са кӀус фу паталди гьакьван зегьметар, гьа дуьньядин чуьллер цазвай, гизвай, вири кӀватӀзавай тир. Гила гьа хуьруьн къене чаз авазвайди яйлах лагьана дагъда гьахьтин. Са 30-40 кӀвал авай, эцигнавай тир гьана. Гьана и малар кьуд-вад мал, 10 мал авай, ацадай малар авайбур, малар акъудзавай тир гьа дагъдиз. Майдин эхирриз акъуддай тир, сентябрдиз къведай тир. Гьабур вучиз гьаниз акъудзава? КӀвале сад-кьве мал вичин агъарда герек къведай бес кьадардин кӀвале тунди хуьре. Амма абур акъудзавай гьаниз. Яш хьанвай дишегьлияр ракъурдай тир гьаниз. Гьа кӀвалер ацаз чпиз гьанди продукт гьасилиз. Амма абур кӀвалахна гъиле жедай тир, гатун вахтар я гила, гатди кӀвалахзавай тир. Гьа итимри гьа ийизвай кӀвалахар аку, векь ян, мар къачун, гьабур вири дишегьлийрин ийизвай тир. Таза аялар кӀлаваз, гьана атӀуз кетин кӀанез фена, векь яна, гьана хтана. Хьракни жеда, гьана хизандиз тӀуьн-хунни атай хъфена кьиле тухуда. Ва акьван аялар еке жедалди гьала кӀвалахла хкведа, фида молотилкадал. Ана шалаяр гваз хкведа таядиз, ахварал фида, Сейидагьмед къведа лашни гваз гьарайириз. Ярышар, ярышар, рушари вучиди? Пакамаз фида школадиз, гьа чӀавузни школада гьатӀа ви рикӀел алама жеди, гъанала анда вилибги маниярни яна, пери фида ахварал, клубда авай нагъварал лугьуз. Чун рушар фена гьа клубра ксайди я. Гьахьтин зегьметдик гьабуру вуч генни гайиди я, молотилкадални фейиди, векьни ягъайди я, вири авунвайди чнани. 20 йиса за бригадирвиле кӀвалахна, колхоз бригадирвиле. Гьа малар бригадирвални авуна за мад. Складчивални гьич тахьайтӀа, 20-30 йиса за гьана кӀвалахурди я. За са жуьредин ам паталай гаф лугьудай кӀвалахур кас туш. Садан заз хьи лагьайтӀа, лугьуз жедач абурукай садгана, на икӀ авурди, икӀ чира кӀвалахурди лагьана. За зегьмет чӀугурди гьана. Инсанвиле, намуслувилелди жуван зегьмет чӀугуна кӀвалахай кас я за. Гьайиф хьи, чи программа гьазур жедалди Шукурбег буба рагьметдиз фена. Аллагьди женнетар кьисмет авурай вичиз. Къуй Пери дидедин ва абурун багърийрин рикӀериз сабурар гурай. Урус халкьдин чӀехи писатель Максим Горькийди лагьанай: инсандикай вуж хьайитӀани жеда, амма инсан хьун виридалайни четин я. Чи аялрикай хайи халкьдиз, ватандиз вафалу халис инсанар хьун патал, абуруз дуьз тербия, чирвал гунин карда муаллимдал гьалтзавай зегьметар иллаки чӀехибур я. ЦӀийи КьуьчӀхуьрин школадин педколлективдин кӀвалах и жигьетдай тариф авуниз лайихлуди я. Куьн садра и гъвечӀи классрин аялрин активнивилиз килиг. Муаллимдин сиве гаф амаз, абурун гъил цава жезва. Жавабарни рази жедайбур я. И аялри пластилиндикай мукьуфдивди са вуч ятӀани туькӀуьрзава. Чаз милаимдиз хъверзавай и рушан перпилаг гьазур я. И гадади аквадай гьаларай кьуьгъуьр гьазурзава. Са бязибуруз лагьайтӀа, муаллимди куьмек герек я. Чун фейи нубатдин классда шикилар чӀугунин тарс тир. Аялри тӀебиатда зулуз жезвай дегишвилер рангарин куьмекдалди къалурзава. ЧӀехи классра лагьайтӀа, расписание тирвал тарсар физвай. 11 лагьай классда историядин муаллим Эмиргьамзе Жабраилова ЕГЭ-диз виликамаз гьазур хьунин тестар тухузва. Школа вич са акьван екеди туштӀани, ина михьивал, къайда ава. Педколлективди чпин къуватралди вижевай ремонтарни авунва. Коридорда жуьреба-жуьре плакатар, школадин коллективдин шикилар, Афгъан дяведин, Чечнядин вакъиайрин иштиракчийриз, аялрин кӀелунриз, хайи хуьруьз, Кьуьчхуьр Саидаз бахшнавай стендар куьрсарнава. Гьелбетда, школада къулайвилер, къайда хьун — им сифте нубатда школадин директор Хизри Мамедован ва ада регьбервал гузвай коллективдин саналди тир кӀвалахдин нетижа я. Чун исятда алай школадин идараяр, школадин зданияр язва, гьатта 66 лагьай йисуз эцигнавай зданияр, гьакьван кӀятдалди и хуьре ахьтин еке населениени авачир. Зун и хуьруьз хтай вахтунда тир 87 лагьай йис, 8 лагьай йис. Гьа чӀавуз ина хьанвай тир сифте только неполная средняя школа. Вот, Абдурагьман муаллим тир директор школы, реорганизовать хьайила неполная средняя школадиз, Муслимуллагь муаллим кьиле акъвазнавай тир, вини хуьряй хтана, вини хуьре авай школа агалкьун, ина хтана, кӀуьд лагьай классдин классар ахъайнавай тир. Гьа чӀавуз гьа йисара уже 60, 70 аял кӀелзавай тир, только ахъа хьайи вахтунда исятда уже хуьр еке хьанваз. ТахьайтӀа чи аялар вири физвай тир кьуд лагьай класс куьтягьна, патав гвай хуьруьз, Макьарал физвай, инал алай Новый аулдиз, ГитӀрихъар лугьузвай, гьаниз физвай Магарамкентский райондин школайра кӀелзавай тир. КӀуьд лагьай класс ахъа хьайи вахтунда сразу мад за иниз муаллим яз хтай вахтунда 70 аял, 70 аял кӀелзавай тир. Гьадалай в течение 10 лет ахпа, вот, 97-й годдалди почти 150 аялди кьван агакьна уже, чна восьмилетняя школада уже кӀелзавай тир аялар. Гьар йисанди йисав артух жезвай, жегьилар хуьре акъвазва, кӀвалер эцигиз хквезвай, вини хуьрни уже почти куьч хьанвай тир гьа вахтунда уже. 97-й годдиз, вот, чи хуьре ахъа хьана средняя школа уже. Гьа вахтунда уже аялар авазвай чаз уже 150, 160, 170 аялди агакьна уже полный классар авай чаз, ну, хотя помещенияр тӀимил тиртӀани, чаз школада ихьтин мумкинвилер авачиртӀани, ну, чна абур разместитьна, уже кӀелзавай тир гьа вахтунда. Ну, школадин аялри за исятда лугьун, коллектив чи полный сложенный коллектив я. Школада исятда авазва 28 муаллим, муькуь технический персонал галачир са 20-25 кас, технический персонал ава, исятда школадал ахлай кьуна. Садикни участие гьар йисуз ийизвайди я районный олимпиадайра, республиканский олимпиадайра, отличникрин десте авайди школада, абур гьазурзавайди специально олимпиадайриз. Школада авазва кьве заслуженный муаллим Республики Дагестан, почётный работник Российской Федерации, почётный работник Республики Дагестан. Ирид кас авазва чаз, высшей категориядин муаллимар авазва. Гьа гьакӀа чаз авазва депутатар, чахъ галаз гьамишанди общение хуьзвай. Чи выпускникар ава чаз, гзаф куьмекар гузвай, патара авай, даже спонсорская помощь ийизвайди чаз школадиз герек хьана ихьтин шей, вуч герек сад гузва. Постоянно связь хуьзвайди школадихъ галаз, чи выпускникрини. Ну, муаллимрин кӀвалах заз чиз четинди язва, зунни как директор яз гьамишанда къуллугъда акъвазнавайди школьникрини, родителрини, хуьруьнни. ЦӀийи Кьуьчхуьрин аялриз школади, хуьруьн руководстводи вири шартӀар тешкилиз алахъзава. Чпин азад вахт менфятлудаказ акъудун патал, аялрин ва жаванрин арада спорт машгьурун патал алай аямдин истемишунрив кьадай спорткомплексни ачухнава. Гьавиляй аялар тербиядин дуьз рекье жезва. ЧӀуру крарихъ ян гузвач, куьчедин тагьсирдикай хкатзава. Мадни, школа вични Афгъан дяведа игитвилелди телеф хьайи, вичин викӀегьвилер Яру гъед ордендиз лайихлу хьайи младший сержант, мотострелковый взводдин командирдин заместитель Раджабов Жалалан тӀварцӀихъ галай куьчеда ава. Школадиз гьахьзавай варарин патавни лап гьа виридаз аквадайвал адан суьрет алай мемориальный кьул ала. Хуьруьн руководстводи мемориальный кьул ачухуниз ва куьчедиз Раджабов Жалалан тӀвар гуниз талукьарна еке мярекатни тухванай. Иллаки школа авай куьчедиз игит хцин тӀвар гун дуьшуьшдин кар тушир. Ам акьалтзавай несилдиз чпин игитар чир хьун патал, абур ватанпересвилин руьгьдаллаз тербияламишун патал, хайи ватан, халкь патал чпин чанар къурбанд авур ихьтин кьегьал рухвайрилай чешне къачун патал авунвай кар я. Школада чи гуьруьшмишвал чаз тарихдай тарсар гузвай муаллим, директордин заместитель Ширинагъа Сулейманова авур савкьватдалди куьтягь хьана. Къарагъ, Саид, тамаша ви невериз, ваз икрамиз кӀватӀ хьана чун хтанва. Теменар гваз авун къекъвей рекьериз, ви хтулар, хтулар атанва. Гапурдилай хци тир ви гафарал, хандихъ галаз вуна дяве чӀугуна, тухвана, гуьлледи хьиз хел ийизвай чӀаларал, хандин лайих вичин гъилев гана. Тасиб хуьзвай вуна язух кесибрин, бубади хьиз абур дердияр чӀугуна, къалхан хьана чина акъвазна наибрин, чуьнгуьрдалди вуна дяве авуна. Залум хандиз инсаф хьанач са кӀусни, магьрумна гьакӀ жегьил жаван экуьникай, хуьз кӀан хьана кьацӀай абур намусни, шад билбилдин авазрикай, сесиникай. ЯтӀани хци рапар сухтай рикӀериз, залумкаррин аксидин сес хкажна, инсафначна хаинриз, беглериз, авазралди абурун хамар алажна. Лезги чӀалан эцигна пак бинена, чӀаларикай туькӀуьрна чаз къелена, лезги чӀалан бине я вун, даях я. Кьин кьазва чна пак тир сурал ви, алуддач вун садрани гьич рикӀелай. Уьмуьрдани гел чин тийидай са кӀвални тадач чна хиве кьазва кӀевелай. Кьуьчхуьр Саидан илгьамдикай пай ганвай шаирар хуьре мадни ава. Чун мугьман хьанвай Мамедова Серфиназ диде, белки, акъуднайтӀа, кьвед-пуд ктабдин автор жедай жеди. Кьуьчхуьр Саидилай чи хуьруьз, гьадал башламишна чи хуьруьн инсанар чӀехи пай, тайни шаирар я. Чпин тетрадар дуьздиз акъуд тийиз, чпик квай абур гзаф ава. Гьеле зунни кьуьзуь хьана, 80 йисар алатнаватӀани, са тӀимил кьван гьахьтин талант авазва. Зи талантни гьакӀа бросать хьана, са чуьнкан тахьана. Гьеле за са кьве ам лугьуз кӀанзава, им абур. Шиирарикай, за кхьенвайбурукай, Кьуьчхуьр Саидаз янавайбур кӀанава, хуьруьз янавайбур кӀанава, масадбуруз янавайбур кӀанава, жува-жуваз ягъайбурни авазва, ихьтин сефил маниярни авазва. Гъил ченедик кваз физавач зун ахварал, вил алаз вилик квай лацу чарарал. Лампади экв гузва тек я зун кӀвале, сефил ченгуьр кьуна за мад гъиле. За садаказ хьана зун кӀвале, аялар гьар йикъ хьана, гьанда амнан заз, зак гьина пай атанатӀани чидач, ихьтин пай гана заз, Аллагь патай ятӀани чидач, Кьуьчхуьр Саида неверикай, рушарикай, гьабурулай чални ирс атанва. 60 йис я хуьряй хъжена, куьткана квек гьерекат, сад билирда, сад агнида. Къалура куь мярекат. Гьар пакамаз къарагъайла мисикай, бицӀирини кӀелери вичин къугъвадай, амач гила ахьтин девран ахквадай, хупӀ гуьлуьшан ватан тир хьи Кьуьчхуьрар. Барзадилай килигайла гьар патаз, четин кӀенай свалари ван къвезава, йиргъа, магьи, Кьурагь вацӀун дереяр, гьайиф лугьуз кьуьчхуьрвияр шезава. Кьуьчхуьррин хуьряй я лугьуз регъуь я, ам чи халкьдин халис бине ери я, ам пӀирерин къадимни тир уьлчуь я, хупӀ гуьлуьшан ватан тир хьи Кьуьчхуьрар. Ана гзаф шаирарни хьайиди я, Кьуьчхуьр Саид тахсир квачиз кайиди я, ам кайидаз вичин жаза гайиди я, ажеб гуьзел ватан тир хьи Кьуьчхуьрар. Чаз бубайрин сиверарни ван хьана, 300 кӀвалин цларикай къван хьана, чӀехи мискӀин кас амачиз лал хьана, хупӀ гуьлуьшан ватан тир хьи Кьуьчхуьрар. Ам Саидан халис хайи ватан тир, ам хьтинбур а дерера масан тир, ам рикӀ авай къанажагълу инсан тир, хупӀ гуьлуьшан макан тир хьи Кьуьчхуьрар. Филис булах, Шугьун булах, Гьажид булах дарман тир, гьайиф чи хуьр чкӀиз икӀа, ам чи халкьдин иман тир. Совет уьлкве чкӀана чаз амач сес, а чи халкьар гьинаватӀа гила бес, артухарай чи Путина чи гьевес, хупӀ гуьлуьшан ватан тир хьи Кьуьчхуьрар. Хемис кимел ацукьнавай чи бубаяр картар хьиз, амач гила а мярекат, чкӀана хуьр рагар хьиз. Хуьр тир ама чуьллер, мулкар бул авай, инсанарни гьакьван викӀегь буй авай, къанажагъда рикӀин къене зур авай, хупӀ гуьлуьшан ватан тир хьи Кьуьчхуьрар. Валлагь, чи хуьр чаз ахварай аквазва, вили лифер кӀуркӀур ийиз рахазва, ви далудихъ Кетин дагъни галазва, хупӀ гуьлуьшан ватан тир хьи Кьуьчхуьрар. Чаз ахварай Кьуьчхуьр хуьр аквазва, кьакьан дагълар, бурлугъ чуьллер баябан яз амазма, рикӀ дар хьайила чун хуьруькай рахазва, ажеб гуьзел ватан тир хьи Кьуьчхуьрар. Серфиназ дидедиз азиятарни дердияр тӀимил акунач. Итимвални, дяведин ва адалай гуьгъуьнин четин, каш гьатнавай йисарни вири акуна адаз. Ада колхозда гвени гвена, векьни яна, йигарарни гатана, дояркавални авуна. Ахпа Белижда заводдани кӀвалахна. Вири четинвилериз таб гана и дишегьлиди. Гьа гъвечӀи чӀавалай ада вичи лагьайвал зегьметдин арабадик хьайи Серфиназ дидедин рикӀ къе адан ругуд веледди, хтулри, птулри шадарзава. Такабурдиз кьил хкажна, ваз Кетин дагъ килигзава. Сегьер-сегьер экъечӀай рагъ, ви чуьллериз илифзава. Эй зи Кьуьчхуьр, ери ватан, Кьудба дагъни булах я ви. МуьтӀуьгъ тахьай хандиз Мурсал, Кьуьчхуьриз бахшнавай и гуьзел мани тамамарайди, гьуьрметлубур, хуьруьн культурадин кӀвалин заведующий Османова Гуьлуят я. За культурадин сферада кӀвалахзава 75 лагьай йисалай къенин йикъалди. Чи культурадин кӀвалихъ авазва художественный коллектив. Мад ава чахъ кьуд кружокни кардик квачи. Чахъ авазва пуд работник: библиотекарь и худрук. Мад са гъвечӀи музейдин пӀипӀни чун туькӀуьриз алахънава ина. Ибур чаз авай экспонатар чна виридан куьмекдалди, чухсагъул гайи ксаризни, работникарни галаз гьа и хуьряй кӀватӀурди чна ибур. Райондин къене жезвай вири мярекатра чна участвовать ийизвайди чи художественный коллективда, Шарвилидиз чун физвай, Вугъа райондиз жезвай Напевы Курахских гор, гьана чна иштиракзава. И клубдин помещениерикай лагьайтӀа, ибур сифте пис чкӀидай къайдада авай тир, къавар, цлар, руг авахьна физ. Ибур ремонтарна, яна цлариз ихьтин пластика, къавариз дуьзарна, чухсагъул чи главадиз, гьадан куьмекдалди, вуч жегьил итим ятӀани гъавурда авайди я, заз лугьуз кӀанзава чи работникрин патай адаз еке чухсагъул. Винидихъ Гуьлуят Османовади тӀвар кьур библиотекадизни килигна чун. Чкадиз дар ятӀани, библиотекарь Фазила Ризаевадин алахъунралди ина гьар са темадай герек тир вири ктабар ава. Куьн садра ина авай михьивилиз, къайдадиз килиг. И кьве дишегьлиди чпи кӀвалахзавай и чка лап жуван хайи кӀвал хьиз туькӀуьрнава. Хуьре жезвай гьар са мярекатни гьа и клубдин вилик, чпин машгьур хуьруьнви Ашукь Саидаз эцигнавай памятникдин къаншарда тухузва. Иллаки зурбаз тухвай мярекат шаирдин 250 йисан юбилейдиз талукь мярекат хьана. И шадвилерик иштиракун патал вири районрай, Махачкъаладай, Каспийскдай, Огнидай, гьакӀ уьлкведин маса шегьеррайни мугьманар хтанвай. Шаирдин тӀварцӀихъ авур рахунрилай, кӀелай шииррилай, тамамарай манийрилай алава яз, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезги драмтеатрди Ибрагьим Гьуьсейнован поэмадин бинедаллаз сегьнеламишнавай Ашукь Саид тамашани къалурна. И мярекат хуьруьн жемятдин рикӀел аламукьдайди хьана. Хуьре гьатнавай азандин ванци няни кпӀуниз эверзава. ЦӀийи Кьуьчхуьрра вини хуьре кьван екеди туштӀани, жемятдин руьгьдиз къуллугъзавай вижевай мискӀинни кардик ква. Адан эцигунар тамамвилелди акьалтӀар хьанвачтӀани, къенепатар туькӀуьрна, капӀ тӀят ийиз жезва. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Хуьруьн кьил Аскер Жабраилова, мискӀиндин имам Арсен Ашуров хъувуна кӀанзавай кӀвалахар кьилиз акъудунин карда вири куьмекар гудайдахъ инанмишарна. Кьуьчхуьрвийри чпин бубайрин мад са хъсан адет хуьзва. Хуьре кьве ким ава. Ингье хуьруьн кьилихъ галай и ким, рагьметлу Жабраилов Эмина, жемят марфадик тахьуй лагьана, ракь ягъай къавни кутуна, вичин патай туькӀуьрна. Инал агъсакъалри ялни язава, хуьруьн гьал-агьвалдикай, дуьньядин гьаларикай ихтилатарни ийизва. Эхь, кьуьчхуьрвийри чпиз цӀийи бине кутунвай чкадал къе еке хуьр арадал атанва. Абуру хуьруьн администрациядин кьил Аскер Жабраиловахъ галаз санал чпин яшайишдин шартӀар хъсанариз, хуьр вилик тухуз алахъзава. Иллаки чӀехи фикир хуьр патал сифте нубатда герек тир рекьер туькӀуьрунин, жемят дигидай ва хъвадай целди таъминарунин месэлайриз гузва. Амма хуьруьн кӀвалахарни кӀвалин кӀвалахар хьиз куьтягь тежедайбур я. Вилик хъийидай кӀвалахар, гьялдай планар гзаф кума. Гьар инсандиз вичин перспективный план кӀанда ман. План чна цӀи авунва сметный документация паркуниз, городская среда лугьудай программа аваз, чна гьа Кьуьчхуьр Саидан памятник алай чкадал чаз кутаз кӀанзава парк. Къведай йисуз, Аллагьди гайитӀа, чна гьа программадик экечӀда, чаз авазва ана аваз кӀанзавай спонсорар, спонсорни чаз жагъанва, вичи ийида лагьана куьмекни. Ахпа чаз авазва ремонт школы, допустим. Гьам кутунва уже, гьам цӀи ремонт алайди гайитӀа школада абур. Гьа садик лагьайтӀа гьам хъсанзавай тушир, гьа садикни чаз передаватьнавай помещение тир, те колхоздин ам тир ама, общежитияр. Гьамани за квез лугьун, гьа райадминистрацияди куьмекдалди къав дегишарна чна адан, дакӀарар дегишарна. Ну, конечно, за квез лагьайди ятӀа, садик кьван, школа кьван, администрация кьван, ФАП кьван, любой чка кьуртӀа, проблемаяр куьтягь санани жезвайди туш. Главное, чун акъвазнава, чна кӀвалахзава, чун вилик физва. Любой хуьруьн голова, зун уверен я, гьадаз кьван вичин хуьр хъсан хьана кӀанзавай са касни авайди туш. Къуй и зегьметкеш инсанрихъ агалкьунар хьурай чпин кӀвалахра. Чна лагьайтӀа, Бугъдатепеда, ЦӀийи Кьуьчхуьра чи сиягьат акьалтӀарна. Амма куь рикӀел аламатӀа, алатай программада чун Куьгьне Кьуьчхуьриз хъфидай рекье чал гьа и хуьруьнви, вич алай вахтунда Каспийскда яшамиш жезвай Улушан Муталибов гьалтнай. Чна гьа чӀавуз адаз мугьман жеда лагьана гаф ганай. Ингье зунни Фазил Асланов Каспийскда ава. Чун къвезвайдакай хабар хьайи Каспийскда яшамиш жезвай кьуьчхуьрвияр тир Хидир Рамазанов ва Абдурагьман Мегьамедхановни иниз атана акъатна. Мугьманар столдихъ ацукьарна, Улушан Муталибова чун ктаб кхьин патал хуьруькай кӀватӀнавай материалрихъ галаз танишарзава. И куьне гъиле кьунвай кӀвалах язва, има гзаф воспитательное значение авай кӀвалах. Особенно кьуьчхуьрвийриз. Кьуьчхуьрвийриз чир хьана кӀанзава вуч гьихьтин хуьряй акъатурди ятӀа, а хуьре гьихьтин инсанар авайди ятӀа, квел дамах жедатӀа хуьруьнвийрал, гьикӀ яшамиш жезвай тиртӀа, гьикӀ гьа хуьр эцигурди ятӀа, гьа кӀвалахар чир хьайила, ахпа, может быть, гьабур масакӀа фикирда, гьабурун отношениярни дегиш жеда. Чи хуьр Южный Дагестанда, за чиз, самый чӀехи хуьрерикай, кьуьзуь хуьрерикай хуьр я. Заз маса хуьрерни чида, гьанал чи патав гвай Кьурагьар гьисятда центр я, еке хуьр я ман гьисятда. Гьа Кьурагьарла еке хуьр тир чида. Гьана 14 тухум авач. Чи хуьре 14 тухум ава. Гзаф кӀелурбурни авай тир чи хуьре, имеется в виду, и анда патахъ. Диндин патахъ. Квез чизва, дяве хьана, дяведални активно участвовать тур хуьр я. 163 кас фена чи хуьряй дяведиз. Гьабурукай 69 кас чпин чанар гана, къе чун икӀ ацукьна, шаддаказ ихтилат ийиз, чаз возможность гана яшамиш жеда. Ахпа чи хуьруьнбур авазва гзафбур, и, начиная Махачкъалада, Каспийскда, Дербентда, инал алай Избербашда, Бакуда, Огнида, Белижда, особенно гзаф, виридалай гзаф авазва Огнида. Ана 177 хозяйство ава. Учёныяр, чи хуьре хьанва 11 кас учёныяр. Кандидатар, доктора наук. Ахпа вирида чӀехи паяри кӀвалахнава, са кьвед абур рагьметдиз фена, амайбур гьилани кӀвалахзава. Жегьиларни ава, в том числе Фазил дахни. И Хидир брат 15-20 йисуз кӀвалахна анда Белиждин школада. Школадикай авуна передовой школа. Директор яз. ГьакӀ ава, только директор за чӀехибур лугьузвай. И Абдурагьман даш. Абдурагьман дашани заводда башламишна кӀвалахиз, политехнический институт куьтягьурла, еке идеолог тир. Пуд институт куьтягьнава, инсан я, гьина кӀвалахиз хьайитӀани гьадани авторитетниказ аферин лугьудайвал кӀвалахна, къе вичин хтулар гьабур воспитать ийизва, пенсияда ава. И Улушан стхади кхьизвай ктаб гзаф чи лезги халкьдиз, чи кьуьчхуьрриз хийир авай ктаб я. Иллаки чи жезвай несилдиз, цӀийиз къвезвай несилдиз, гьабур воспитать хьун патал патриотичный, диде-буба кӀан хьана, ватан кӀан хьана. Гьабуруз гьикӀ чи вилик девирда чи дидеяр, бубаяр яшамиш хьайиди ятӀа, гьикӀ чкайра яшамиш хьайиди ятӀа, вуч дарвилер акурди ятӀа. Герек къвезвай ктаб я, гьам гьикьван фад акъатуртӀа ктаб, гьакьван чи лезги халкьдин къимет жеда, багьа жеда чаз ам, умудлу шей хьуй. Улушан Абдулмуталибович вичин вири уьмуьрда намуслудаказ зегьмет чӀугур кас я. 42 йисуз образованидин хиле кӀвалахна и касди. Школада муаллимни хьана, завучни хьана, директорни хьана адакай. 16 йисуз образованидин управленидин начальниквиле кӀвалахна. Эхиримжи 15 йисуз Каспийск шегьерда администрациядин кьилин сад лагьай заместителдин везифаярни тамамарна. Вири къуллугърал ада баркаллувилелди зегьмет чӀугуна. Улушан Муталибов Дагъустандин лайихлу муаллим, халкьдин образованидин отличник лагьай гьуьрметдин тӀварарин, Россиядин Федерациядин умуми образованидин гьуьрметлу работник, Ватандин вилик лайихлувилерай медалрин, гзаф кьадар грамотайрин ва къиметлу пишкешрин сагьиб я. Вичин хайи хуьр адаз гзаф багьа я. Гьар мумкинвал хьайила, Улушан Муталибов ва гьам хьтин ватанпересар мад куьгьне Кьуьчхуьрал кьил чӀугваз хъфизва. Кетин дагъдилай къарагъай шагьвар пеле акьаз хайи хуьруьн куьчейра къекъвейла, аял вахтара хьиз чуьлдин булахдай нацӀунай къайи мурк хьтин яд хъвайила, къацу чӀурал са бисмиллагьни авурла, са геренда вири рикӀелай фида ви. Амма гьакъикъат ахьтинди я хьи, чӀехи шаир Ашукь Саид яшамиш хьайи, чи чӀехи бубайри, дидейри гьа девирдин четин тир шартӀара баркаллувилелди фу тӀуьр хуьр Кьуьчхуьрар къе гел галачиз квахьзава. Чна дамахна кӀанда чи предкайрал, чна дамахна кӀанда чи чӀехибурал. Гьа чаз чизвай хуьруькай вири хъсанвилер чна лагьана кӀанда аялриз, чал гъвечӀи поколениедиз. Йикъан-йикъан чун встречать жезва жуван аялрихъ галаз, мукьва-кьилийрин кӀвалериз фейила, мукьва-кьилийрин аялрихъ галаз. Вири рахазвайди урус чӀалал. Ам язва еке, икӀ лугьудайди я, гъалатӀ чи лезги халкьдин. Жуван чӀал течирди, жуван ватан течирди, адакай садрани я патриот жедай туш, я ам лезги лагьана лезгини жедай туш. ГьакӀ хьайила чӀал хуьн, им, значит, ви миллет существует, ви миллетди кӀвалахзава, ви миллет яшамиш жезва лагьай гаф. ЧӀал квахьурла, значит, миллетни квахьзавайди. Зун гзаф шад я, зегьмет чӀугвазва чи бязи руководителри, бязи учёныйри, гьабурукай сад язва Нариман Шамсудинович. И чи Кьасумхуьруьн глава администрации. Къуй Аллагьди адаз еке уьмуьрни гурай, еке къуватарни, гьада и чӀал хуьн патал кхьизва статьяяр, ийизва встречаяр, тухузва конференцияр. Ибуру еке гузвайди обязательно вичин, амма, нетижа обязательно. ГьакӀ хьайила, эгер чна вирида гьам поддержка авуна, гьада хьиз зегьмет чӀугуна хьуй, чи аялриз, чи чӀални амукьда, чи халкьни амукьда, чна гьамиша дамахда жуван халкьдал. ГьакӀ я вичиз са кьадар уьмуьр акунвай Улушан Абдулмуталибович. Чи халкь гьамиша культурадихъ, чирвилерихъ яла, зегьметдал рикӀ хьайи халкь я. Инал заз рикӀел хкиз кӀанзава. Совет гьукуматдин лап сифте йисара кьуьчхуьрви Гьажимурад Дагъустандин муаллимрикай Ленинан орден къачур сад лагьай муаллим хьана. Къе за менфят къачур ктабдин автор, хайи хуьр, халкь патал гзаф кӀвалахар авур Ватандин ЧӀехи дяведин ва зегьметдин ветеран, РСФСР-дин халкьдин просвещенидин отличник, са кьадар грамотайрин, медалрин сагьиб, вичин вири уьмуьр акьалтзавай несилдин савадлувал патал серфай Абдурагьман Ляметован лайихлувилерни чӀехибур хьана. Кьуьчхуьррин хуьряй чпин тӀвар жуьреба-жуьре хилера машгьур авур ксар тӀимил акъатнач. УстӀа Тагьир, хуьр патал гзаф крар авур, большевикриз гзаф кьадар куьмекар гайи, Абумуслима мискӀинда светский школа ачухай савадлу кас. Кьуьчхуьрви Гьажи Мегьамед, инкъилабдин гьерекатрин женгчи, Куьринский ревкомдин член. Агъабег Исмаилов, нефтяник, Ленинан ордендин сагьиб. Гьемзет Ляметов, Туркменистан ССР-дин лайихлу нефтяник. Рагьман Шагьбанов, Ватандин ЧӀехи дяведин ветеран, гзаф кьадар жавабдар къуллугърал хьайи, Кьасумхуьруьн райондин военком, Дагъустандин соцобеспечениедин министрдин заместитель, адвокат. Шамсудин Агьмедов, гзаф кьадар жавабдар къуллугърал хьайи, Хив райондин КПСС-дин райкомдин сад лагьай секретарь, Кьурагь райисполкомдин председатель. Селминат Гьасанова, Зегьметдин Яру Пайдахдин ордендин кавалер. Салман Салманов, Зегьметдин Яру Пайдахдин кавалер, Дагъустан Республикадин балугъчивилин флотдин гимидин капитан. Абдулмуталиб Муталибов, Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим. Техмез Ляметов, Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим. Велихан Велиханов, Дагъустан Республикадин ва Россиядин Федерациядин лайихлу энергетик. Али Бабаев, Дагъустан Республикадин ва Россиядин Федерациядин лайихлу эцигунардайди. Алимегьамед Бабаев, тарихдин илимрин кандидат, ДГУ-дин преподаватель. Мурадов Ниязуллагь, Дагъустандин политехнический университетдин профессор, Международный академиядин академик, гзаф кьадар илимдин кӀвалахрин, учебникрин автор. Мурадов Марат, Дагъустандин политехнический университетдин информационный технологийрин ва прикладной информатикадин факультетдин заведующий. Тажидин Ашурбеков, Дагмедакадемиядин профессор, Дагъустан Республикадин илимрин лайихлу деятель. Зара Латифова, недай-хъвадай промышленностдин министр хьайи, гьакӀни гзаф маса жавабдар къуллугърал хьайи Дагъустан Республикадин госслужбадин гьуьрметлу работник. Айдунбек Камилов, машгьур манидар, диктор, Дагъустан Республикадин лайихлу артист. Гулера Камилова, бажарагълу журналист, Дагъустан Республикадин искусствайрин лайихлу деятель, телевидениедин ва театрдин искусстводин рекьяй госпремиядин лауреат. Къазибек Къурбанов, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник, Кьасумхуьруьн аялрин музыкальный школадин директор. Заур Агамов, бажарагълу программист, милли чӀалар хуьн ва чирун патал проектдин автор. Загир Агамов, Москвадин 115 лагьай больницадин духтур-уролог, медицинадин илимрин кандидат, «Сагълам хуьр» проектдин тешкилатчи ва цӀудралди масабур. Абур вири халкьдин арада гьуьрмет къазанмишнавай, чпин уьмуьр ватандиз къуллугъ авунин рекье эцигнавай ксар я. Эхь, инсанар дуьньядал къвез хъфизва. Чи уьмуьр — им гьар са касди вичин несил патал кхьизвай гъвечӀи ктаб я. Ам ни гьикӀ кхьейтӀа, гележегди кӀелда, адалай амал къачуда, ам кхьейдан тӀварцӀихъ эбеди хуш келимаяр лугьуда. Зи фикирдалди, чи программада ихтилат фейи кьуьчхуьрвийрин уьмуьрдин ктабар тарихда экуь гел турбур, чпелай чешне къачуниз лайихлубур хьана. Къуй Кьуьчхуьр Саидан ватанэгьлияр идалай кьулухъни баркаллу краринни тӀварарин сагьибар хьурай. Чна программа гьазуриз куьмек гайи ЦӀийи Кьуьчхуьрин администрациядин кьил Аскер Жабраиловаз, отставкада авай подполковник Фазил Аслановаз, Кьурагь райондин культурадин, ял ядай ва туризмдин центрдин методист Зиядин Къурбановаз, Кьуьчхуьр Саидан шиирар кӀелай Дагъустандин халкьдин артист, Россиядин Федерациядин лайихлу артист Абдул Габибоваз кьилдин чухсагъул лугьузва. Куьн вири сагъ-саламат хьурай, гьуьрметлу кьуьчхуьрвияр!